Кӑшӑллӑ вирусӑн омикрон ятлӑ штамӗ республикӑра пурӑнакансемшӗн те паллӑ сӑмах пулса тӑчӗ. Иртнӗ эрнере ҫак амака пӗр ҫын ҫаклатнине тупса палӑртнӑ. Халӗ вӑл изоляци уйрӑмӗнче сипленет, хӑйне лайӑхах туять. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре омикрон штамӗ аталанас хӑрушлӑх пур-и? Палӑртнӑ чирпе шур халатлӑ ӗҫченсем кӗрешме хатӗр-и? Ҫивӗч ыйтусене тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑри клиника сыватмӑшне ҫул тытрӗ. Раҫҫейре кунран-кун кӑшӑллӑ вирусӑн омикрон штамӗпе аптракансен йышӗ ӳссе пырать. Палӑртнӑ амака уйӑрса илме те ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесен унӑн паллисем гриппа пӗр евӗрлӗ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫак шутра пуҫ, шӑм-шак ыратни, температура хӑпарни, апат ҫиес туртӑм ҫукки, ҫывӑрас килни. Юлашки 5 кун хушшинче Раҫҫей Федерацинче 90 пин те 276 ҫыннӑн ҫӗнӗ коронавирус чирне палӑртнӑ. Вӗсен хушшинче вара 783 ҫыннӑн омикрон штаммӗ пулнӑ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх организацийӗ асӑрхаттарнӑ тӑрӑх, омикрон штаммӗ унччен коронавирус чирӗпе чирленисене те аптӑратма пултарать. Унсӑр пуҫне вакцина ревакцинаци вӑхӑтра туманнисене те аптӑратать. Омикрон штамӗн хӑрушлӑхӗ вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлни. Унсӑр пуҫне ҫак чир ватӑ ҫынсене тата вӑраха кайнӑ амаксемпе кӗрешекенсене уйрӑмах пысӑк сиен кӳме пултарать. Сӑмах май, тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, вакцинаци тутарнисем тата ревакцинаци тапхӑрне алӑ сулманнисем кӑшӑллӑ вируса та, омикрон штамне те ыттисенчен ҫӑмӑлтарах тӳссе ирттереҫҫӗ. Хум питӗ пысӑк килет пулсан 2000 вырӑн таран хатӗрех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 13 лаборатори коронавирус чирӗпе ӗҫлекеннисем, 14-мӗш лаборатори тепӗр эрнере Новочебоксарск хулинче уҫӑлмалла. Хальлӗхе Чӑваш Енре омикрон штаммӗпе чирлекен нумай мар. Апла пулин те сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ те, лаборатори служби те ҫак амакпа кӗрешме хатӗр. Анализ илмелли хатӗрсем те икӗ уйӑха ҫитӗҫ, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Сергей Емельянов.